Usasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili ngokuhlwanje. This summit's location underscores the need for African voices to be heard. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi amazwe ehlabathi ajonge kumbutho wamazwe i-G20 ukuze ukhokele unike nomkhomba-ndlela ekuqubisaneni nemiba etshisa-ibunzi kwihlabathi. When it rains, we are held hostage in our homes because we can't go out. The water doesn't know where to flow. It stays in one place. Ngabantu abathandathu okuqinisekisiweyo ukuba babhubhile kwiphondo KwaZulu-Natal emva kwezentyala-ntyala zemvula bezikhatshwa kukudilika kodaka logama kwezinye ingingqi zidale umonakalo wezimvula. Molweni emakhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi amazwe ehlabathi ajonge kumbutho wamazwe i-G20 ukuze ukhokele unike nomkhomba-ndlela ekuqubisaneni nemiba etshisa-ibunzi kwihlabathi. Umongameli Ramaphosa bevula ngokusesikweni intlanganiso yabaphathiswa bezangaphandle bamazwe e-G20 eNasrec eRhawutini. Ukanti umphathiswa wezangaphandle eMelika uMarco Rubio akayizimasanga nentlanganiso intsuku mbini ekhalele ngenxa yento athi ngumgaqo-nkqubo wemihlaba weli. Lekileyo njengoko ilizwekazi eAfrika lisindleka abaphathiswa bezangaphandle bamazwe i-G20 kwesona sixeko esikhulu sezoqoqosho kolomdibaniso iRhawutini okuphambili kuMzantsi Afrika kwaziwa iluba. Summit's location underscores the need for African voices to be heard on critical global issues like sustainable development, the digital economy and the shift towards the green energy. Meluthi lamazwe aphambili ehlabathi mawasebenzele ukubekwa phansi koqonqe nezikrweqe. Conflicts between Russia and Ukraine, conflicts that's raging in the eastern part of the Democratic Republic of the Congo, in the Sudan, in the Sahel and in Gaza, continue to exact heavy human toll and heighten global insecurity. South Africa welcomes the ceasefire agreement reached between Israel and Hamas as a crucial first step towards ending the severe humanitarian crisis faced by the Palestinian people in Gaza. Lele lokba lamazwe G20 mawabekele bucala enhlukano yawo. These challenges are interconnected. They require responses that are inclusive and responses that should be well coordinated through various forums such as the G20. Yet there is a lack of consensus amongst major powers, including in the G20, on how to respond to these issues of global significance. Extreme poverty and growing inequality within and among nations weigh heavily on the conscience of the world. Anganizi yamagoza phezulu kwezozakuzo kwihlabathi iza kuphela ngomso. Ukanti uqoqosho lobuxhaka-xhaka ngendlela yokudala imisebenzi ibingumba otshisa-ibunzi kusuku lwesithathu lwengqungquthela ye-G20 Employment Working Group ebanjelwe eGqeberha eMpuma Koloni. Amazwe athatha inxaxheba akhuthazwe ukuba axhobise ulutsha ngezakhono. Abathunywa bakholelwa ukuba ukuxhobisa ulutsha ngezakhono zobuchwepheshe noshishino ngundoqo ukukhulisa izakhono zabo ukuze kudaleke imisebenzi. Ndelo aliqela afana nezolimo, ezokhenketho nobuchwepheshe zinesakhono zokukhula ingakumbi kubantu abatsha. Nangona kusetyenziswa ubuchwepheshe bale mihla bukhulu eMzantsi Afrika, umngeno wamaxabiso aphezulu edatha kwakunye nokusilela kokuphuhliswa kweziseko zokundoqo ziyabambezelela inkqubela phambili. Thathi ke sawuphuma apha sikwazile noko ukufundisana sabekelana i-targets khona ukuze kuthi xa kufika u-2030 njengoko Vision 2030 we-South Africa i-NDP u-2063 naye uyasinyanzelisa uba sisebenze towards achieving ezinye goals including imicimbi esiyijongileyo kwengojikelele. Iingcali zoqoqosho zithi ukuba nendawo elungele ukuvelisa ubuchwepheshe kungavulela amathuba engqesho kubantu abatsha bancedakale baphuhlise izakhono zochwepheshe
okungabeka uMzantsi Afrika phezulu kuqoqosho chwepheshe. Funde kulamanye amazwe benza njani na sizama uba senze same thing uba si-educate abantwana bethu singabafundisi nje sizama uthetha namashishini abucala sithethe norhulumente ukuba sakhe i-infrastructure ezawuba abantwana bangene emisebenzini. Nanjengoko izakhono zobuchwepheshe zidingeka kumacandelo zoqoqosho kweli, ingcali zikholelwa ukuba amanye amashishini awanazo izakhono ezidingekayo. Technologies can help social protection systems more generally, so for people to have more easy access to information, to raise awareness. Ukumiselwa kweNelson Mandela G20 Goal on Youth Employment kuzawubona amanye amazwe ehlabathi naqoqosho lwezinzileyo ethatha inxaxheba nakwiqondo eliphezulu lentswela-ngqesho. We have put this as an agenda for the next presidency of the G20, which is the United States. They are going to carry forward what is called the Nelson Mandela Target on Youth. I-G20 Working Group Meeting izophela ngoLwesihlanu. Izindulo ezithathwe kule ndibano zizakushukuxwa kwi-G20 kuNovemba nezobanjwa eRhawutini. Dungulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha. Umbutho we-AfriForum uza kuthatha uhambo lweMelika kwiphulo lokuvuselela uphuhliso lwelizwekazi Afrika, i-African Growth and Opportunity Act. Ingqonyela lombutho uKali Kriel uthethe neziko le-SABC namhlanje ngemiba equka umthetho wokubuyiselwa komhlaba, umthetho wezemfundo iBELA Act, ukwathethe nangomyalelo wesigqeba esilawulayo saseMelika esikhutshwe nguMongameli uDonald Trump sokuhlehlisa ingxowa-mali yokunceda uMzantsi Afrika nesukela kwiinkcukacha ezingamampunge. Iqela lempembelelo zama-Afrika i-AfriForum ibisembili nongqukumpikiswano mvanje emva kokuba yafumana ukugxekwa kanobom ngeentetho zayo emva kokutyikitya komthetho wobuyiswa komhlaba. Ibikwatyhola ngokupapasha amampunge ukuba urhulumente weli loMzantsi Afrika uxutha umhlaba wabantu abamhlophe ngendluzula, nto leyo ekhokelele ekubeni umongameli waseMelika uDonald Trump akhuphe umyalelo wokuba kuhlehliswa ingxowa-mali ebinceda eli. Lo myalelo ngunobangela wokuqhwalela kwenkxaso-mali yoMzantsi Afrika yokuthintela isifo sikagawulayo ngeepesenti ezingama-20. We need to speak to the US in the interest of people in this country, and it is AGOA and PEPFAR. We know PEPFAR assists people with HIV/AIDS. We know AGOA has a huge effect not only on the farming communities or benefit also to factories, factory workers. And what the US says in AGOA, if you're going to abuse human rights, if you're not going to respect property rights and you're going to act against the interests of the US, you're going to lose that. So our effort is to save AGOA by saying to the US, tell South Africa they are contravening this. uGrill uthi umongameli Trump uchane ucwethe ngodolo kumba wokuthathwa komhlaba kweli loMzantsi Afrika. We are seeing land grabs. We see people calling by people in Bloemfontein. There's an example where that was instigated by ANC. But is that state sponsored? Indirectly, in the sense that the state makes it easier in terms of legislation. The police in many of these cases don't act, and you have to... But whose fault is that? Whose fault is that? Well, I think government is complicit in the fact that they should make sure that the police act. uGrill uqhube ngelithi i-AfriForum ikwalile ukunika kwabo ubume bobumbacu eMelika ngelithi bafuna ukuhlala kumhlaba wase-Afrika. Ngabantu abathandathu eqinisekisiweyo ukuba babhubhile kwiphondo KwaZulu-Natal emva kwezantyalantyala zemvula bezikhatshwa kukudilika kodaka. Ezona ndawo kubonakala umonakalo oluqilima kukumazantsi eliphondo nalapho kudilike izindlu konakala neziseko ezingundoqo. Kukwavakala ingxelo zomntwana olahlekileyo ze kumntla weliphondo kusakhangelwa ngenjongo yokuhlangula umfundi kaGrade 8 omke namanzi izolo ngethuba ezama ukuwela ibhlorho yayo esikolweni. Abonyango lokuqala eThekwini bebebila besoma ubusuku bonke bezama ukuhlangula uluntu oluthwaxwa izizantyalantyala zemvula nebezikhatshwa kukudilika kodaka. Kwamakhutha emazantsi esisixeko oneminyaka engama-44 ubongisisa kwanyana ubhubhe ngokungcwatywa ephila ludaka oluwele phezu kwendlu yakhe. Kuzokwazi ukuthi sibambisane nalezi inhlangano ngokuthi nabo bafake ihlombe ekuthenini sibhekane nalezi inselelo ezidalwa
isimo sezulu esiguquguquka ngaso sonke isikhathi. Lezi inhlangano ayikhulumi nje mahala kodwa kukuningi abazokufaka nasebeqalile ukwenza. Kwiphondo impuma koloni isibhedlela saseGreenville eMbizana sesinye sezakhiwo esithwaxwe yile mvula abasebenzi bebematasatasa bezama ukusula iofisi ezidamileyo kusenjalo kwiphondo iLimpopo izantyalantyala zemvula zinyanzelise uluntu ukuba lubalekele kwizakhiwo ezetyalike nanjengoko izindlu zabo bezidada emanzini konakele nempahla yendlu. We are held hostage, we can't go to work, we can't go to school, we can't go anywhere when it rains. Mandi angene etindlini tetfu acekela phansi impahla yetfu nebantfwana abakhoni kuya esikolweni. Sinenkinga nje kusukela nga-2011 kepha lusito solo asimtholi. Kwiphondo lomntla-ntshona abafundi abakhange bakwazi ukufikelela kumagumbi okufunda ngenxa yendlela ezidamileyo ukanti kwiphondo impumalanga kunqubene izithuthi kwindlela eziliqela zeliphondo. Kwalapha ezindabeni amajoni amathathu aseFreystata awe eDRC aqhwatyelwa izandla ngokuzijula ijacu ekukhonzeni isizwe ngelixa ekhunjulwa kweli phondo namhlanje. Kodwa masiqale evenkileni. Samkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Amajoni amathathu awileyo aseFreystata aphulukene nobomi eDRC aqhwatyelwa izandla ngokuzijula ijacu ekukhonzeni isizwe. Iintsapho nabahlobo bathi baza kubakhumbula ngokuzincama kwabo. Usajini wamagosa uIshmael Mulahlehi, uRifleman Mukiti Mubi noTsidiso Mabele bebeyinxalenye yamajoni we-SANDF ahlukene inyama nomphefumlo kungquzulwano lwaseDemocratic Republic of Congo. Ibe ngulowo nalowo engqina ubuthandazwe bambi besethulela umnqwazi amajoni afungayo awajikana kanye kukhonzeni uMzantsi Afrika. Kuqalwe emswaneni nentsapho ezizilileyo zichutyelwa amazwi entuthuzelo. Lamajoni mathathu ahlanzelwe liselwa ezijule ijacu kwinjongo yomkhosi weli. Kambeke ababefudula besebenza nabo baphose amazwi wokubakhumbula ngomzila abawushiyayo kweli Makata Shabayo. At any other stage where he was angry or he showed a grinning face to anybody, was always laughing and always ready to work, never lazy. So as a battalion and the unit and the defense force, I think we have lost a great warrior, we have lost an asset. Alo izithethi zisengele thungeni linye ngelokuba eneneni umzila ozinzileyo abawushiyayo wothi qolo nokubaqinisa kunjalo nje ibali labo lohlala linjengomtha wethemba ekuhambeni kwabo. With the staff sergeant, they served the first mission as well as now the second mission that they were at now, whereby they gave all the commanders, when they give their account about the effort they put in the operational area, it's quite inspiring. These fallen heroes took a decision to leave the comfort of their families and join the military to serve our country. Those guys were very disciplined and dedicated to their work. Ike lamagosa mathathu aza kukhululelwa ekuphumleni ngoxolo kumakhaya wabo kule mpelaveki izayo. Uluntu lwaseNkomazi eMpumalanga lumatshele kwiofisi ze-Eskom luqhankqalazela inkqubo yokucuthwa kokusetyenziswa kombane. Kutyholwa ngokuba le nkampani inkinkisha umbane kweli iqhuba inkqubo ye-load reduction kwiingingqi eziliqela eNkomazi. Kungoku nje abahlali batyhola le nkqubo ngokunyuka kwezinga lolwaphulo-mthetho oluqatseleyo kule ngingqi. I-ANC namahlakani ayo izibandakanye noluqhankqalazo ibonakalisa inkxaso ngakubahlali. Uqhankqalazo lichasene nenkqubo yokucuthwa kokusetyenziswa kombane load reduction ngelasemzini. Abahlali bafuna inqunyanyiswe le nkqubo ngelithi ngaphandle kophazamiseko oludalwa ile nkqubo inegalelo nakwizinga elinyukayo lolwaphulo-mthetho. It is affecting us when we are preparing for children to go to school. Crime is very high. Our people are going to work, then they will be mugged, robbery,
and even housebreaking. Our towns are very far in Nelspruit. So when we wake up very early in the morning, we are being robbed, our phones are being taken, our bags are being taken. Le nkqubo iqhutywa ngenjongo zokuqinisekisa ukuba awonakali uvimba wombane ngokucutha ukusetyenziswa kombane kwiingingqi ezithile xa kukho inani eliphezulu labantu abasebenzisa umbane ngaxeshanye. Ukuxokomezelwa kombane ngongekho mthethweni kufaka uxinzelelo kuvimba. Kutshanje umphathiswa ojongene nombane uvele phambi kwekomishoni yamalungelo oluntu ngalo mba. Customers are bypassing. So these are people who are consuming illegally. They have never purchased electricity, a unit of electricity in the past 12 months, and yet they are consuming, costing Eskom upwards of 3 billion rands per month. Abahlali basenkomazi bathi Eskom mayingohlwaya abantu abathobela umthetho abazithengelayo umbane ngezenzo zabophula umthetho. There are people who are paying, who are bona fide citizens who are paying. So they must treat them with the manner in which they are paying. I-Eskom inikwe iintsuku ezili-14 ukunqumamisa le nkqubo yokucuthwa kokusetyenziswa kombane enkomazi. Iinkweli zezithuthuthu ezisuka Mbombozone zeli loMzantsi Afrika zibhinqele phezulu zazokuba ngoogxalaba libanzi kumama wabantwana abahlanu obengenandlu. Usapho lwakwaGudwana kwilali yaseMthontsane eFlagstaff eMpuma Koloni beluhlala kwibhodlo likaRonta lunyamezele imozulu emaxongo. Umsamariya olungileyo wale lali nothe wabona usizi lwelikhaya uye wahlaba ikhwelo kwezi nkweli zombutho i-Eyabantu Charity Club. Liquba labakhweli izithuthuthu besehla amajikojiko besingise kwiindawo ezithwaxwa linxele kakhesekile ezilalini. Abakhweli izithuthuthu nabehla besonyuka kwiindawo ezahlukeneyo kwilizwe loMzantsi Afrika abenzi nje oku kuphela ukuzonwabisa, kodwa bakwajonga nosizi nenhlupheko kwiindawo ezihlala abantu basezilalini nalapho kamva bakwazi ukuba banikele ngoko banako. Ngoku basingise kwilali yaseMthontsasa eFlagstaff. Usapho lwakwaGudwana okokoko lahlala ngaphantsi kweemeko ezinzima kwindlu kaRontabile ehohlokayo. Kungoku nje aba bakhweli izithuthuthu baze kutshintsha le meko. Ifike kule meko yoba usise behlala phandle, ibhedi yakhe iphandle, iroof uyayibona imvula ingena. So sabona ke sizibikers abantu eFlagstaff sincedisana nezinye uba masimokhele indlu eyiflat ukuze akwazi ufihla indlu akwazi ufihla abantwana bakhe. Lo mama abantwana abahlanu ngoku bomi bakhe buyatshintsha. Ngoku usifumanele indlu ezomnika isidima yena nabantwana bakhe. Oku kukufezekiswa kwephupho lalo mama ungaphangeliyo. Ndiyababonga abantu bezithuthuthu. Ndimbonga uprincipal waseMthontsasa kuba ndayaba ndolila kuye endibize indaba esatifiketi sabantwana. Ndafika ndathi ndilala phandle, imvula ndiyibheke endlini. Andaba ndingayithatha apha imali, nayintsho imali irholele abantwana ababini. Nayi nomali okwenza isatifiketi. La matshantliziyo enguqu nabhexesha izithuthuthu athi kuluxanduva lawo uqinisekisa ukuba benza inguqu kwimpilo yabantu abaphila ngaphantsi kweemeko ezinzima. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eFlagstaff. Sibulela mawethu ngokusibeleka indlebe senikhumbuza zangomso zizana xa bethu ngesizulu. Busuku benzo. Molweni mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu ngokuhlanje sabantu abathanda bamahle kakhulu amathuba emvula kwendawo ezikwintshona yelizwe kwindawo sembindini koFreystata phaya ukonyukela eNorthwest, kanti ke ukhona nala 30% amathuba emvula olindelekileyo kwindawo ezikwimpuma yaseMpuma Koloni eLesotho KwaZulu-Natal eMpumalanga kuyaqhina phaya eLimpopo. Ngomso ke mbukelisa abantu bazakuthi qolo zisina ezamvula kwindawo ezininzi zelizwe, futhi ke amaqondo amathuba emvula athanda bamahle kakhulu ingakumbi phaya kwindawo ezifana naseNorth
Northern Cape ukwehlela phaya eMpuma Koloni. Sikhona ke izibhaxo zenkungu kwindawo ezigudla unxweme lasentshona uqhube ngononophelo umbukeli. Sizilindele ke ezazibhaxo zenkungu naphaya kompumalanga kuyaqhina phaya ePulukwane uqhubeka kwakhona ngononophelo umbukeli. Enye into elindelekileyo zezandudumo ezimandla phaya eNtshona Koloni ngokunjalo naphaya eUppington kanti ke nemvula ezimandla nazo zilindelekile phaya eNorthern Cape. Xa sijonga ngomsombukeli nakhona sabona into ba isalindelekile imvula engamandla uqala phaya eNorthern Cape eNorthwest ukwehlela phaya kwimimandla eSentshona Koloni ngokunjalo naphaya eMpuma Koloni ulumkeke mbukeli. Amaqondo wona okutshisa sibonisa into ba noko kuthande ukufudumala kwindawo ezininzi zelizwe. Amaqondo abetha phaya ko18 eKapa Lodumo ngelixa ngo21 eRiversdale, 20 eUppington naphaya eRhafu ze ibe ngo21 eMakhanda ngelixa ngo22 qala phaya eGqeberha eMonti ukonyukela eSajonis kuba ke benoseRhawutini lindela nje u15 omhle ze athathisa amaqondo ngo24 phaya eLiphalale. Xa hlabela mgama sijonga ngomso lifudumele nje kakuhle izulu ngo25 eKhayelitsha eBellville eKapa phaya ze aphinda athathisa amaqondo kufudumale ngo32 eVostile ngelixa phaya eCalvinia silindele u26, 32 eUppington kanti ke kupholile kwindawo ezininzi zelizwe ingakumbi esembindi namaqondo phaya eBloemfontein ngo22 naseKimberley ze ibe ngo28 eMakhanda ngelixa kuphole kakuhle ngo23 eKomani, 24 eGauteng naseLiphalale ze ibe ngo28 eMusina. Kamnandi mawethu.